Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Un saludo na bo awe. Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, parti seis te na final huntu ku mi. E tema ku nos lo studia awe ta titulá Revelashon su fuente di poder spiritual. Un senturion romano a bini. Un senturion romano ku un kurason duru i friu. Un hòmber ku a lanta e mainta ei i a bisa, Djis duna un òrdu mas pa kologá un hòmber mas na e krus. Muhé hudiunan hala un banda. Hey, meneer, hala e garoshi ei for di kaminda. Nos tin un trabou pa hasi. Nos tin òrdunan romano pa sigui. Krusifiká e hòmber ku yama Kristu i e otro kriminalnan. Tabata un hòmber ku kurason duru formá dor di mira morto den guera. Sinembargo, Ora e senturion romano aki pará na e krus, a wak den e wowonan di Kristu, einan el a mira mas ku un simpel hòmber, mas ku un filósofo di étika i un maestro moral. E senturion romano a bai laga e krus, pero nunka mas e tabata meskos. E tabata un hòmber totalmente kambiá. I bo tambe por bai for di kaminda bo ta despues di a skucha di e Kristu aki sin nunka mas ta meskos. Mayoria biografia ta kaba ku un hende su morto, pero no esun di Kristu. Beibel ta bisa nos den Juan kapítulo 11, vèrsikulo 25, Hesus a bis'é, Ami ta resurekshon i bida. Esun ku kere den mi lo biba asta si e muri. Hesus ta bisa awe, Mi graf ta habrí. Komo ku Kristu ta na bida, e por transformá abo i ami su bida pa medio di su spiritu. E Kristu ku mi ta papia di dje awe ta un Kristu bibu. E ta e solushon pa tur problema spiritual den bo bida. E Kristu aki ainda ta kana entre nos awe. Kristu, mi amigu i mi amiga, ta bati na porta di bo kurason awe. E Kristu aki ainda ta solushoná problema awe. E Kristu aki ainda ta divino. Ainda e ta Dios ku por kambia bo bida. Ainda e ta e Hasidó di milager di ayera i antayera. E Kristu aki ainda ta toka kurasonnan. E Kristu aki ainda ta pordoná pikánan. Ainda e ta kambia bidanan. E ta bati na porta di bo kurason awe. E pregunta ta, Lo bo ke habri bo kurason? Baha bo kabes kaminda bo ta i ripití e orashon aki huntu ku mi, O Hesus, bin den mi bida. Señor, bo ta mas ku un simpel hòmber. Bo ta mas ku un filósofo di étika. Bo ta mas ku un maestro moral. Kaminda mi por a pensa ku bo ta un simpel hòmber, un simpel maestro, un simpel filósofo, yuda mi kambia e konsepto ku mi tin di bo awe, pasobra bo ta e Yu di Dios. Bo a pordoná mi mi pikánan awe. Bo por kita mi pikánan awe. O Hesus, bo ta Dios Todopoderoso. Bo por kibra e kadenanan ku tin mi mará. Bini, Señor, i kibra e kadenanan den mi bida. Bini, Señor, resusitá mi for di morto spiritual i kambia mi bida. Amèn. Si awe esaki ta bo orashon i bo tin mas pregunta tokante di kon pa aseptá Hesus, manda bo preguntanan libremente pa mi. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa asina mi por sigui resa pa bo. Kualke kòmbersashon adishonal ku lo bo ke pa nos por tin tokante di e desishon bunita aki ku bo a tuma den bo bida pa aseptá Hesus komo Dios, Salbador, Redentor den bo bida, aserká nos libremente pa asina nos por yuda bo den e parti aki. Laga nos resa. Señor Dios, mi ta gradisí Bo pa kada un di mi oyentenan. Bo ta mira, Señor Dios, ku kurason sinsero nan a ripití e orashon aki huntu ku mi. Mi ta pidi Bo pa Bo por bendishoná nan di un manera spesial. Permití ku nan por risibí kontesta riba nan orashon, nan petishon, nan plegaria i nan ruego. I ora bo obra den nan bida laga ku nan por kompartí esaki ku nos tambe. Mi ta pidi bo pa bo por bendishoná kada un ku ta siguiendo e estudio aki huntu ku mi, ku ta skuchando ku sinseridat di kurason i ku ke konosé bo i komprondé bo Palabra mas djaserka. Habri nan mente i sigui ta huntu ku nos segun nos lo sigui ku e estudionan aki. Tur esakinan ta loke mi ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia. Si Dios ta amor, pakiko e ta permití maldat? Si Dios ta amor, dikon mi ta eksperensiá doló? Dikon tin gueranan kruel i devastador ta wòrdu hasí den nòmber di Dios òf den nòmber di religion? Ki dia i kon Dios lo kaba ku maldat? Ki dia i kon inhustisia i doló lo kaba? Kon serka esei ta di sosodé? Destino Final lo yuda bo komprondé e destino di nos mundu. Lo bo mira kon Dios a move durante di historia i lo bo haña un mihó komprondementu, un komprondementu muchu mas amplio di Dios su amor pa humanidat. Destino Final, skirbí pa Germain Felicia, e buki ku lo pone asta e ateo kere den Dios.